Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus nyob saum Facebook los nyob saum YouTube no, ok yom. Nej twg tau pom kuv zaj video no nej cov ho nyiam txog thiab xav ua txog lub tuam txhab muaj lub npe hu Big Bang no no ces nej kuj txhob ua siab deb yom, nej sau ntawv rau kuv tau na. Kuv mam tso kuv tus Facebook nyob rau ntawm ib cag no thiab yom, ok. Kuv tso kuv tus Facebook nyob ntawm ib cag no, nej twg saib dhau video no ces nej thiaj pom xwb no. Nej saib tag no ces nej muab daim duab Facebook no thaij nej thiaj li pom hais tias kuv tus Facebook zoo li cas na. Nej twg xav ua lub no thiab nej twg xav los nqis peev ua lag luam rau lub tuam txhab no no ces nej npaj siab sau ntawv rau kuv tau na, ok. Ntawm no kuv yog Tshaj Hmoo yom, ok. Ces kuv tus Facebook thiab kuv tshooj YouTube no ces kuv yeej tham txog kev lag luam xwb no, ok yom. Kuv yeej tham txog kev lag luam thiab yeej qhia txog ntau ntau yam nyob rau hauv no xwb. Ces hnub no kuv yuav qhia peb, nej twg twb los ua lawm no ces nej tsis paub mus dab nej lub npe na, dab nej lub npe thiab nej tsis paub mus tso duab rau hauv nej lub tuam txhab Big Bang no no ces kuv qhia peb mus tso duab no, ok. Thiab qhia rau nej tias kuv tshooj YouTube no ces kuv qhia txog kev khwv noj khwv haus thiab kev ua lag luam fuab cua online xwb no, ok. Nej twg nyiam txog kev lag luam fuab cua online ces nej tiv tas los yog caum kuv tshooj YouTube no thiab yom, ok. Ces nyob zoo sawv daws na, ces kuv qhia peb taum mus hauv no yom, ok. Ua ntej no, ok, ua ntej peb taum mus txog no ces peb nias rau lub no na. Ces kuv yuav qhia peb mus tso duab yom, ua ntej peb yuav tso duab no ces peb txav rau tom no no, ok. Peb txav rau ntawm lub kaiv viv no na, ok. Tau rau qhov no na. Tau rau qhov no ces peb yuav mus đăng nhập na, mus đăng nhập saum no no, tib taum saum no rau mus đăng nhập na, ok. Taum saum tus Hmoob no mus đăng nhập. Ces sau koj lub npe rau na. Ok, ces kuv nkag rau lawm, kuv twb liu lawm ces kuv nkag laib, ok. Ces thaum koj nkag laib ces nws zoo li no no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus no yom. Koj taum rau qhov no na, koj taum rau qhov no ces koj mus hloov lub npe no, ok yom. Taum rau qhov no na. Ces ntawm no lawv tias tem nick no, ok, ces koj pauv koj lub npe qhov no, ces koj tib taum qhov no na. Ces koj sau koj lub npe rau qhov no yom, sau koj lub npe, piv txwv kuv yog Tshaj Hmoo yom, ces kuv sau tias Tshaj Hmoo no na. Tshaj Hmoo. Tshaj Hmoo no no, ok yom, Tshaj Hmoo Vaj no na. Ces kuv nias rau lub no, ok, kuv nias rau lub no. Kuv nias rau lub xác nhận no na, lub ntsuab ntsuab no, ok, ces peb tib taum rau qhov no pais na. Ces tau kuv lub npe ne, yog nej twb pom kuv lub npe yog Tshaj Hmoo Vaj no nyob qhov no. Ces tshuav ib qho thiab yom, peb mus ua qhov no thiab, peb taum qhov no ces peb mus hloov peb tus duab na, peb mus tso ib tug duab rau qhov no, ok. Tib taum rau qhov no na. Es peb mus xaiv ib tug duab no, ok yom, peb mus xaiv ib tug duab tso rau qhov no. Koj xav tso tus duab zoo li cas los nyob ntawm koj no, ok. Koj tso tus duab kom haum koj los yog tso koj tus kheej tus duab nkaus los kuj tau, zoo ib li peb tus duab peb tso hauv Facebook no, ok. Es koj txawm yuav tso tus duab twg los yeej tau na. Ntawm kuv ces kuv tso tus no no, ok yom. Ok, tag ces nej taum tus duab tag ces nej nias rau qhov no na, nias rau pem lub no na, tau rau lub xiv xiv no. Ok, li no tso tau duab lawm na, tso tau duab na. Nej thiaj nkag siab tias nej tus duab zoo li cas, nej lub npe zoo li cas no, ok yom. Ces qhov qhia peb mus teeb duab ces zoo li no na, peb mus teeb peb tus duab rau es kom peb, thaum peb nkag mus thiaj li tsis nyuaj nyuaj no, ok yom. Peb nkag mus peb pom peb lub npe no thiab pom peb tus duab nyob qhov no na yom, ok. Ces leej twg xav tso ces tso qhov no rau no, ok. Ces nej cov twb los teeb tau hnab nyiaj lawm ces nej xav los đầu tư ces nej los taum qhov no xwb na, nej taum qhov no xwb yom. Ces nej yuav nạp nyiaj tuaj rau lub no đầu tư los tau, nạp tuaj rau lub no tau, lub no los tau na, lub no tau. Tsib lub no na, tsib lub no ib khe yog tsib lub uas tuam txhab hỗ trợ los yog lawv yêu cầu peb đầu tư tau na, ok. Lawv pub cai na, lawv pub cai peb muaj nyiaj xa tuaj đầu tư tau na, koj đầu tư đồng no los tau, đồng no tau na, BNB los tau na, lub ro no los tau yom, Bitcoin los tau na, ETH los tau, USDT los tau na. Ces feem coob peb đầu tư đồng no ntau dua koj na, ok yom. Ces nej nyiam đầu tư đồng no los tau na, đồng no los tau no, ok. Ces kuv coj peb mus saib tias cov phần trăm yog đầu tư cov nyiaj no kom zoo li cas thiab no, ok yom. Ces peb taum los rau ntawm qhov no na, buôn bán no na. Ok, ces nej saib qhov no. Yog hais tias koj tso đồng USDT no ces koj yuav tau, koj tso 10 đô la mus no ces koj tau tus 0,5%. Koj tso 100 đô la ces koj tau tus 15%. 15% no yog nyob rau 15 hnub ces 15%. Ces txhais tau tias ib hnub no ces tau 1% no no, ok. Ces nws tsis tau ntau npaum li peb xav. Ces qhov no ces yog 500 ces tau 36% no nyob rau, 36% no nyob rau 30 hnub no, ok. Lub qhov rooj 30 hnub no. Ces qhov no yog 60 hnub na, 60 hnub ces tau 96%, ces koj yuav tsum tso 2000 đô la na. Tab sis 96% no yuav tsum yog 60 hnub no na, ces koj muab 96 no coj los coj los tshia rau 60 hnub no ces koj paub tias ib hnub no koj tau npaum li cas lawm no, ok. 120 hnub no ces koj tau yog 100 na, 116 percent na. Tab sis koj yuav tsum nqis tus peev yog 3000 na. Qhov no ces yog 240 hnub ces koj yuav tsum nqis tus peev 5000 tau 480 percent no, ok. 480 percent nyob rau 240 hnub no na, ok. Ces koj mam muab 480 percent no coj los tshia rau 240 hnub no ces koj paub tias ib hnub no koj qhov peev uas koj tso 5000 no tau li cas lawm thiab cov no tib yam nkaus na. Ho lub, peb mus rau lub no na, lub no ces yog tuam txhab lub nyiaj xwb yom, lub no ces peb yuav tsum muaj txog 10,000 los yog 1000 lub ces peb thiaj li caws tau na, ces lub no ces tseem pheej yig xwb yom. Ces peb los nqis peev ces peb tseem tau lub nyiaj no thiab, ok. Ces peb txav rau lub ETH no na. Lub ETH no los tib yam thiab no, ok yom. Koj nqis peev yog tias 0,1 no ces koj yuav tsum tau 0,4% no na. Lub qhov rooj ib hnub no, ho yog koj nqis 15 hnub no ces koj yuav tsum muaj 0,3 ETH no, ces koj tau 10% no no, ok. Ho yog koj nqis peev 30 hnub no ces koj yuav tau 22% los yog 22% no, ces koj yuav tsum muaj txog ib lub nyiaj, ib lub nyiaj Epsilon los yog nyiaj ETH no no, ok. Ces koj tsum muaj txog ib lub no na. Ces koj đầu tư yog 60 hnub no koj tsum muaj txog peb lub nyiaj Ethereum na, nyiaj HVT no no, ok. Ces koj, nyiaj ETH no no, ok, thov txim yom. Ces koj yuav tsum caws qhov, koj tau qhov paj ntsig, koj tau qhov paj ntsig yog 60% na, 60%. Yog koj nqis peev 120, tso 120 hnub no ces koj yuav tsum muaj rau lub nyiaj ETH no, ces koj tau 150% na. Yog koj nqis peev 240 hnub koj yuav tsum muaj 10 lub na, 10 lub nyiaj ces koj tau 300% na yom, 300% no, ok yom. Ces nws kuj tau ntau kawg li thiab yom, ces koj mam muab coj los tshia rau uas 240 hnub no ces seb koj paub tias tau li cas no na. Bitcoin los kuj muaj thiab na, Bitcoin los kuj muaj. Lub BNB no kuv piav tov ntab thiab na kom nrawm nrawm xwb yom. Lub no los kuj muaj thiab na, nej leej twg muaj nyiaj xav caws no ces nej saib cov zav no, tis zav nyob qhov no no, ok. Lub Tron no kuj tib yam nkaus thiab no, ok. Lub Tron los kuj tib yam nkaus thiab, es koj yuav caws tsawg tshaj plaws ces yog 50 mus. Lub BNB ces tsawg tshaj plaws yog 0,001 na, ok. Lub Bitcoin seb, Bitcoin tsawg tshaj plaws los kuj yog 0,001 thiab no, ok. Ces peb xav caws seb npaum li cas los nyob ntawm peb lub peev xwm no, ok. Ces cov thaum nej tuaj txog hauv no nej tsis paub ua lawm ces kuv mam li qhia peb. Thaum nej xav tuaj txog no nej tsis muaj leej twg paub tias yuav mus caws nyiaj li cas lawm no ces nej sau ntawv rau kuv mam li qhia rau nej thiab nej yuav tsum txuas ntawm kuv txoj link mus kuv mam li muaj trách nhiệm qhia nej no, ok. Kuv mam li muaj trách nhiệm los qhia rau nej, ces nej leej twg xav ua no ces kuj npaj siab los ua tau thiab cov twb ua lawm no ces nej saib qhov no na, ok. Ces nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws txhua txhua tus uas nyob saum Facebook los yog nyob, thov txim ntau yom, TikTok ces tej zaum kuv tsis muaj TikTok no, ok yom. Ces cov nyob saum uas YouTube thiab Facebook no nej leej twg xav paub no ces sau ntawv rau kuv tau no, ok yom. Kuv tus Facebook kuv twb muab tso puag tom dauj thawj qhov video peb saib tod tuaj na, kuv tso ib pliag tod xwb no, ok. Ces nyob zoo nej sawv daws txhua txhua tus na.